yang, gơ̆p djuai ania pul găp khăp iêng găp dŏ đĭ hmư̆ sang ung sap lŭk Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, Thái Lan đung nao ta ƀar mơ̆ng lai. Snăn, gơ̆p djuai pul ah si ngă, snăn yơh, drei ƀuh hrơi anai. Kơnuk kơna Yuăn klin ñu laĭ tơlơi đaŏ êngiê, ƀiădah drei ƀuh sĭt snăn mơ̆ hĕ, ƀu djơ̆ ôh. Tơdah êngiê si ngă ñu lŏ mă krư̆ ayŏng amai adơi Mơhar hrơi anai, jing ñu xử ra tòa vào ngày 23 tháng 7 2026. Snăn ñu mă krư̆ jing dua čô. Snăn ñu xử pă čô, dua čô ñu xử păng măt, msĕ snăn. Snăn amrô sa jing Rô, Rô jing djuai ana Mơhar, phung ayŏng amai adơi Gia Lai. Snăn ñu krư̆ hŏng ênoh krư̆ 10 thŭn kơyua dah đaŏ Aê Diê, msĕ snăn. Mơnuih tal dua jing lĕ Thông, Thông anai ñu krư̆ 7 thŭn. Snăn găp pul ah, ti anôk êngiê, ƀu mâo êngiê ôh. Snăn yơh, bi mơnuih tal tlâo jing drei ƀuh Đinh Dung. Đinh Dung anai lĕ ñu xử păng măt ti ala čar Siam anai, msĕ snăn. Ñu xử ƀu mâo ƀiă ôh, tơdah mâo mă Đinh Dung. Laih anŭn Ri ti čar Mi dih. Truh kơ 17 thŭn krư̆ ñu laĭ. Msĕ snăn lah. Snăn drei ƀuh si ngă snăn, ñu êngiê mơ̆ hĕ snăn, djơ̆ mơ̆ hĕ, tơlơi đaŏ êngiê hĕ, snăn drei ƀuh ƀu djơ̆ ôh. Ƀu mâo êngiê ôh, djơ̆ mơ̆. Tơdah êngiê si ngă, jing đaŏ Aê Diê ñu laĭ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào, không ai ép buộc. Ƀiădah, ƀiă hrơi anai, digơ̆ đaŏ, đa Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm, đa Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, đa Tin Lành msĕ si Cao Đài Hòa Hảo mă krư̆ yơh. Msĕ snăn lah. Snăn yơh drei ƀuh ƀu mâo êngiê ôh, ƀuh yơh. Snăn jing lu hơdră mơneč kơnuk kơna Yuăn klin mă bi rai djuai ana Đêga drei. Ñĕt ñu phung thâo duah ƀơ̆ng, tui si kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo. Phung mdrŏng sah, ñu mă mă ai mơtam. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mă, ñu ngă jhat, si ngă, ñu laĭ lĕ, msĕ si Đêga drei tui mơtam yơh. Tơdah ih krô, Yuăn tuh ia, đa Yuăn tĭ năt čăt jing bi mdjiê ƀun plei rơmĭn tĭ rĭm čuh čuh, snăn yơh, Yuăn ngă. Drei ƀu mâo plei tĭ. Msĕ snăn, ƀuh yơh. Snăn yơh, yơh ngă, ih lăng yơh, lŏn pưk, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh, anŭn ƀuh pla djuai ana Đêga drei čih laih. Ƀu lŏ mâo điêt kơ drei ôh. Ƀiădah, hrơi anai drei ƀuh si ngă, Yuăn ngă. Dŏ mă lŏn drei mơ̆n, dŏ bi mdjiê drei mơ̆n, dŏ krư̆ drei mơ̆n. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Ƀiădah ñu laĭ ti ala čar êngao lĕ jing, djuai ana Đêga drei si ngă, hơdip mơda laih, jăk siam laih, amâo mâo tơlơi msĕ si kơnăm mơñai ôh, anŭn drei ƀuh ƀu djơ̆ ôh. Laih tơlơi đaŏ, amâo mâo kăm ghăt ôh, ya tơlơi čang đaŏ, ih ƀuh yơh, anŭn drei ƀuh ƀu djơ̆ ôh. Snăn lah. Anŭn yơh, ih lăng anai, tơdah laĭ tơlơi đaŏ êngiê, si ngă, bi mdjiê khua pô pơtô Y Bhum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kŏ Tam, xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Anŭn snăn lah. Tơdah tơlơi đaŏ êngiê, si ngă, ñu mă msĕ si drei ƀuh ti tỉnh Gia Lai hrơi anai. Sa jing Rô, dua jing drei ƀuh msĕ si Thông, tlâo jing Đinh Dung, gơ̆ đuaĭ ti ala čar Siam anai laih. Pă jing drei ƀuh Ri, snăn lah. Yơh ngă, gơ̆ ƀu lŏ dĭ dŏ ôh, msĕ snăn lah. Snăn drei ƀuh anŭn jing sa hơdră mơneč luar kơnuk kơna Yuăn klin, ih ƀuh yơh. Mơneč luar, plư. Ih lăng yơh, lŏn ala ia djuh anŭn ƀuh pla djuai ana Đêga čih laih. Lŏn pưk, lŏn hma, lŏn ia, lŏn djuh čih laih, ƀu lŏ mâo mơneč. Ih ƀuh yơh. Snăn, hlơi dŏ, đĭ điêt, dơ̆ng hĭ pưk sang drei ƀuh, msĕ si drei ƀuh amai Hơnget Kơnul. Ih ƀuh yơh, gơ̆ blơi mâo 300 thŭn anai laih. Yua ya ngă, điểm yếu, anôk sơ hở gơ̆ ƀu mâo hră ôh. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, si ngă ñu ngă. Ñu djă čư̆ čĭ, ih ƀuh yơh, ñu nao mă lŏn gơ̆, biêng pưk biêng sang gơ̆, snăn lah. Snăn drei ƀuh mơtam đơr mơ̆ hĕ, djơ̆ mơ̆ hĕ, ƀu mâo djơ̆ ôh, ih ƀuh yơh. Snăn mrâo anai, Yuăn klin ñu lŏ lợi dụng dơ̆ng mơ̆n, drei ƀuh ti xã Čuôr Dăng, si ngă. Ñu laĭ, jing mkra kơđi lŏn. Gơ̆ laĭ lŏn anŭn kâo, lŏn hma kâo dơ̆ng mơ̆ng năm 90 dih, djơ̆ mrâo anai ôh. Anôk anŭn ƀu mâo tranh chấp, anôk anŭn ƀu mâo pô lŏn hlơi ôh, jing lŏn kâo. Ƀiădah si ngă, ih lŏ hrĕ hrơi anai. Ih ƀuh yơh, giấy mời brơi nao ủy ban dih, jing klĕ kơ lŏn, snăn lah, jing công an dua čô. Snăn gơ̆ quay mơtam yơh, dŏ xã Čuôr Dăng ƀuh yơh. Tỉnh Đắk Lắk anai snăn lah. Anŭn yơh, tơdah gơ̆ mâo quay, tơdah gơ̆ mâo blŭ ôh, tơdah mâo mâo laĭ ôh, jing si ñu čang. Ñu laĭ lĕ nao tơ ủy ban theo. Ih ƀuh yơh, nào có gì người ta mời, rồi xong về. Theo, tức là ih nao arăng mời. Ya dŏ mời, mời čang mă lŏn ih. Bơ lŏn gơ̆ mâo hră kar djăp laih, laih anŭn anôk gơ̆ pô. Si ñu jing, si ñu dưi ngă čih snăn. Ih ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh, jing hơdră mơneč Yuan klin brơi anai, ƀai ƀai biă yơh kơ ƀing. Msĕ snăn, anŭn yơh. Anŭn ih kâo, si ngă, drơi čang snăk djuai ana drơi. Thâo ƀing gŏp jing sa, sa ai rơmbit ƀiă dah dleh snăk. Ih lăng anai. Hmâo hmâo ƀuh sa tơlơi ƀing gŏp ôh, laih kăn srăng jing ang lĕ, ñĕt ñu phung kơsâo prăk. Drơi ƀuh, tơdah hlơi pô thâo blŭ, hlơi pô ñu pia lên tiếng, ñu ƀu ih mŭt, ñu ăl, ñu krĕng ngăn, msĕ snăn ƀuh. Bi hlăm kơdrĕč kâo, jing sa hrơi ƀiă ih dih dua čô, mưč mač, dlao mač, msĕ snăn. Hrơi mdih, jing nik ñu si ngă, Mlô Iroya. Kâo blŭ laih hăng ñu, ti ƀuôn Kŏ Sir ñu laih. Ñu thâo kâo ñu laih. Ih ƀuh yơh, sa. Dua lĕ, drơi ƀuh, msĕ si hrơi anai si ngă, nik ñu jing Ama Jak. Ama Jak snăn jing lĕ blŭ bình luận ti anôk rup kâo đăng anŭn jing mưč mač, rup răm, snăn drơi ƀuh djuai ana drơi. Ƀuh yơh, Ơi Adai yơh anai ñu Ama Jak, ƀiădah si ngă djŏ hă. Drơi ƀuh hmâo mơ̆ rup djŏ ôh, anŭn kâo khăng lač, djuai ana Dega drơi bi hmăng snăk, diñu thâo ƀing gŏp jing sa, bi hmăng snăk, jing thâo săng kơ tơlơi Yuan klin tŭ juă, hă hmâo mơ̆ ôh. Sa tơlơi ngă găp, sa tơlơi bi rai, si srăng jing, ñu hmâo tơlơi tŭ dưn mơ̆n, ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆n, ñu hmâo tơlơi êngiê mơ̆n, sĭt nik ñu srăng hmâo ôh. Snăn yơh, hrơi anai drơi ƀuh ih ngă snăk ưn, msĕ si ayŏng amai adơi drơi ti Gia Lai. Si ngă ih ƀuh, drơi ƀuh jing lĕ, ƀu ih mŭt gơ̆ đaŏ Aê Diê, krĕng ngăn kơ gơ̆ čang bi rai hĕ, drơi ƀuh msĕ snăn, lu anôk msĕ si tơ ƀuôn Hô msĕ mơ̆n. Ayŏng anŭn gơ̆ hmâo sang mnia, gơ̆ đaŏ Aê Diê, gơ̆ hmâo lŏn prŏng, ñu mă tơm yơh. Ƀuh yơh, msĕ si ih pŏk mlô ñu mă yơh. Ñu plĕ kơ lăn kăn dih, plĕ kơ phung Thái Lan, Fulro Thái Lan ñu laĭ, plĕ kơ Fulro čar Mi dih, ñu čang mă, ñu čang krư̆, ñu čang bi rai. Ih ƀuh yơh, snăn lah, ñu ngăn ih mdrŏng, ñu ăl kơ ih hmâo lăn. Ih ƀuh ih thim ƀuôn yă, ñu tlŏ hĕ, ih ƀuh yơh. Năng ai năng dŏ bruă gơ̆ hmâo mơ̆ ôh, jing lĕ gơ̆ jing sa čô giám đốc dŏ viện bảo tàng tỉnh Đắk Lắk, mă ƀing djai hĕ gơ̆, tlŏ hĕ gơ̆, brơi mĕnh tlŏ hĕ. Anŭn anai đe tui. Tơdah ih krô Yuan tuh iam ta tĭ kơnăt čăt jing ƀing djai ƀun plei rĭm mĭt tĭ rĭm čuh čuh. Hmâo mơ̆ lŏ soh ƀuh yơh. Samơ̆ hrơi anai hlơi čŏng ur, hlơi čŏng lač kơ bruă čăt ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn jing lu Yuan ăt ngă kơ pô anŭn mơ̆n, Ơi Adai ăt ngă kơ pô anŭn mơ̆n, kơnhal tuč Yuan rông mơ̆, Yuan hmâo mơ̆ rông ôh, drơi ƀuh msĕ si kơ pă hiăp, pă hiăp hrơi anai, djai hrơi mdih hrơi mbrơi si ngă. Nao hlăm khan, hriăm đại học, ih ƀuh yơh, wĭt mdei truh kơ 30 tháng 7 anai, ñu lŏ wĭt pơ anôk khan yơh, dŏ quân đoàn 34 yơh. Ƀuh yơh. Ƀiădah lĕ, si ngă jing. Ka wĭt ôh, djai yơh, si ngă tơlơi djai. Ƀuh arăng điện giật ñu nao msĕ si cứu arăng. Arăng jing hơdip. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ng anŭn ăt hơdip mơ̆n nao truh sang ih drao, ƀiădah ñu dơi djai, arăng dơi hơdip. Đa snăn lah. Ih thâo yơh, Yuan laĭ dễ đến nỗi thật không ngờ. Ih ƀuh yơh. Đơ khua mua Dega, đơ djuai ana Dega, Yuan mơ̆ rông, msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, bi hmăng snăk kơ djuai ana Dega thâo săng, bi hmăng snăk kơ drơi sa ai rơmbit, msĕ snăn, ƀiădah dleh snăk mơ̆, msĕ snăn. Snăn yơh, hrơi anai, msĕ si kâo laĭ mrâo anai. Si ngă ih lăng. Ih lăng, ih ƀuh yơh. Si ngă ñu ngă, snăn jing lĕ hlơi đaŏ Aê Diê. Đaŏ, ih đaŏ, khul ih ngih jăn, msĕ si hơdră phiăn tŭt 18, kơbŭt čar gŭm ñu laĭ. Ya tơlơi ih čang đaŏ. Ih ƀuh yơh. Si ngă tơlơi ih đaŏ. Jing lĕ hmâo hmâo ăl ôh, hmâo hmâo kăm khă ôh. Ih ƀuh yơh. Anôk anŭn hmâo mục sư, hmâo khua pô pơtô, hmâo khua sang yang, amâodah hmâo hmâo. Anôk ƀing kƀĭn anŭn krah tač, amâodah hlăm glĕ mrơ̆ng, amâo hmâo ăl ôh. Ñu kĭ hơdră phiăn hŏng kơbŭt čar gŭm. Hlăm tŭt 18, ƀuh yơh. Snăn lah. Ƀiădah anŭn tui si ngă, hlơi đaŏ Aê Diê hrơi anai, hlơi pô ñu mă, kâo tŭ mlai đŭm lơ̆, msĕ si mrâo anai. Sa jing Rô, Rô anai ñu krư̆, msĕ si drơi ƀuh si ngă, 10 thŭn. Dua, laih anŭn hlơi pô, anŭn drơi ƀuh, msĕ si ñu krư̆, jing Thông, 7 thŭn. Laih anŭn Đinh Dung, laih anŭn Ri, ti čar Mi, ti Thái, ti gơ̆ dua, xử bắn mơ̆n. Tơdah hmâo mă srăng krư̆ 17 thŭn. Anŭn drơi ƀuh, hơdră kơnuk kơna Yuan klin, bi rai phung đaŏ, bi rai djuai ana Dega, sa hơdră ñu ƀuăn luar kơ kơbŭt čar gŭm. Ƀiădah si čar gŭm dua ñu drơi ƀuh laih hrơi tơtluôn laih gao. Ñu pia Liên minh dŏ châu Âu, ƀuh yơh EU, jing 26 nước, arăng lên án Việt Nam. Yua dah Việt Nam bắt cóc xuyên quốc gia, đàn áp xuyên quốc gia, sĕ snăn leh Việt Nam mâo mâo tự do nhân quyền ôh. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, jih jang klei anei mơ̆ng hmưi Việt Nam arăng srăng chế tài ñu tơ anăp anei. Wăt áp thuế 12,5%, leh anăn arăng srăng bi rai ñu. Sĕ snăn, drei mơ̆ng hmưi ñu srăng tlưh rai, yua dah ñu bi mdjiê djuê ana Đêga, mă lăn ala djuê ana Đêga sui leh. Hrăp leh sĕ snăn. Snăn tơ anei mông jih leh, lŏ jih mdei kâo bi mni čăk đu, kăp đih mơ̆ sang đu săp lŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar, klan adei, kâo sơdơ̆ng lač čăk đu.